Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Anya pala ti aramid. Pumanaw ka na. Lolo, amang ano ka sa pulang pa'y ti maibaon. Marigatan kayo no da kayo ti mga ramid iti kayat yu tagkurikur kayo. Apay, anyat pagkitam kanyak. Inotel? Ha? Pumanaw ka na. Nakamatidar kalatan. Pumanaw kan kunak. Nalabos kayo! Rocky. Anya nga iti ibtor ti ube nga pasakitan nyo. Da kayo lang arudan ti may nainig ka ti agas. Ngam da kayo pa ti mang pasakit kan ko ana. Diyak, kinid daw ako may nakikan iti agas ko. Nakuna kami na kundi umay dito. Muna lang arudan na diyak kaya takit kitaan. Ngam umay pailan dito. Manghiglan iti malas. Tay iso ti malas iti biyagyo. Saan amalas ti anak ko? Ala, umay ka na anak ko. Pumanaw tan dito. Uwan tatang. Lolo, agpaimbag kayo kuma. Tatang, agsubliya ki Jayan ni Lolo. Amang ano kasapulan na ti maibaon. Medyo madipay nga mintirig nanay tay pinanawan tayo. Saan Nicole? Amang ano madangran na kamanan ni tatang. Tatang, saan mo tadakas ti tumulong san ka di? Katwan mat. Nasayaat nga aramid ti tumulong. Nukasta nga rod, inak tulungan ni Lolo Sendong. Kasi mat. Nakasingsingpat kang obing. Ni tatang ti simumulagat a bulsek. Ta literal a makakita, ngam di na makita ti kinaimbag, kan kinasaya at ti panagpuspusom. Nanang, nakaluto kayo matgaya man. Naimas pa itin luto yamasida. Tapno maimas yu ti mangan anak ko. Mangalak nga rin ititid ko asidaan kin ni Lolo Sendong. Kaasimat, no saan pa'y ang makaluto iti kanan na. Kaimimbag na pa'y lang amin iti sakit na. Ay nasaanan, ang mga numakasaumanan iti madi kontraken ka. Ni tatang mula ang ti mapanmangtad iti kanan na. Ang nabambanog ni tatang na pa nagtrabaho. Iso asyak lang ti mangtad iti kanan na. Lolo, alaon nyo da ito yo. Nangyagak iti kaninyo. Apay aya, anak tangken ti ulom. Mamin, ano ka di nga ibagaken ka? Asaan kan nga agpakpakita kanyak? Apay, asaan ka makaaw-awat?
Lolo, saan ka kuman nga unget kanyak? Pangasiyo, sanak mo't nga imay dito yayan mo, tapno paungten ka laeng. Imayak dito'y tapno tulungan ka. Amok kami na marigatan kayo pa'y lang agtrabaho para iti bagiyo. Kasano ko mamaragsak anak ka makakita iti panagrup-ropam kat sikat ti malas asimbang pa iti biyag may anak ko. Kitam, sabsabali ni James gapot asikat ti malas iti biyag ni Rocky. Ha? Tsaka mo noon na ti puli anak taodam. Puskol tumot nga mintero pa dya inaman na kiasawa iti anak ko. Lolo? Wala, pumanaw kan, katay to'y tilaglagi pa ma. Saan kan nga umay dito'y ayan ko? Tsak, itulok ang masapsapa ti ipopusay ko, gapukan ka. Mga no si kapay ti makapatay kanyak no makikita ka. Oh, apiasan ka matagtagari ang nagapoy tayo ni Tatang? Tatang, jak kayat asyak ti makagapoy tinasapa nga ipupusay ni Lolo Sendong. Iswadya kun mapmapaniti ayan na. Ha? Anya man yung timbagpaganakan ka? Kinunana siya kano ti makapatay kan kwa na no makitkita nak. Anya? Kayat ko, agbiag pa'y ni Lolo Sendong iti mapayag. Iswadyak nga ruden mapmapan ka nagpakpakita kan kwa na Tatang. Ay, anya ni Tatang. Dakkel kayon kiniadig mo at James nga maging gaita. Di nakalat na maklon nga po ko na. Una, tasaan kumat kanwa pudpud no a Lolo. Ha? Ngano pa'y kasta, Lolo klata ni Lolo Sendong. Lab kulata. Lab kayo amin, Tatang. Sika. Naimbag nga oras yo, Tatang. Kasano ko nagbali na naimbag ti oras ko. Kat dinadal mo mo't iti panagpakitam kanyak. Tatang, aginggat ka ano ka di agurguraan dak. Pakabasulak ka di launay ti panakiasawak iti anak yu. Sigod nga mo masaan ka kaya aparay ti anak ko. Kamanya tinararamid mo. Pinatuloy mo lang na tinakaasawa kang kwana. Tatang, nabayagan apan awan di. Uray guraan dakon. Basta di yu kumamot iramraman di anak ko. Saan ka kati makawawat, Hazel? Da kayo nga kinatin ng isang ba iti malas iti biyag anak ko. Kita amtiin niya anak mo nga anak yok ni Rocky. Tatang. No saan kumasikatin na sawa na, saan kumamot akas dyan ni James nga apo ko. Ala, noan yaman ti pakabasbasulak kada kayo. Agkidawak iti pamakawan, Tatang. Sapay kumata mapakawandak. Uray sandakon amaaklon amanugang nyo. Basta pakawanandak noan yaman tinakabasbasulak kada kayo. Awanan ti serbina na ita. Bala, pumanaw kanta dupay taramida. Inaramid kumatan ti amin nga amok arumbang. Tapno maaklon naklaang amanugang ti amam. Ngamawan lata, Rocky. Nakababayin ti aramid ti amak. Rocky. Mabayin ako na ikan ka, Hazel. Sapay kumatasan na dahi tatagbalin na makagapo. Tapno agbaliw ka kanyak. Anya ka kadi. Saan to ang mapasamak day ta? Adan anak ta. Iso adin to nga rod mapasamak day ta. Narabaw arason ti pananggurguran ni Tatang kanyak. Tapno panawan ka, Rocky. Nicole, si kapela ti makamo kiniading mo ha. Mapan kami lang kininanang yujaway. Sumurot kami kini James, Tatang. Anya? Saanin? Dito'y kayo langan balay. Sapay makatutudo. Panahon man ngamin ti matutudo.
kaya't mi mo ti sumurot. Uwan, tatang, susurot kami manang. Sigin tatang. Sigin, tatang. Ay napilit kayo magkabsat. Alang arutin, agrubot kayon. Kalpasan na maburas, jay kakaiso na bunga tinateng, agawid tayon. Tamang nagtuduman na itinapigsa. Wow! Nagmayat ti karayan, Mamayat ang langoy karayan. Saan kayo amap-mapandita karayan, Nicole? Kalaat ngamin ang pumagpaggas kan dumakdakkel ti danom ti karayan no agtudo iti surong. Ababaw mo ti danom ti karayan, nanang. Basta saan kayo amap-mapandita karayan. Ta saan amaw-awatan ti danom dita. Basit ita pagamuan ta dumakkel. Nagadupay mo ti bunga ti lansones kan kay mito ije demang. Mayat ti agpuros. Wen, ngam delikado ti mapan ijay. Nang runak at matutudo, anak ko. Maanang, kaya ko pupulos bunga kamito lansones. Iparit da na lang kantatang ti mapandita demang ti karayan. Delikado ka no. Saan? Saan delikado? Ala, James Prutas. Ha? James, di ka mapandita balasiw ti karayan. Ala lang, James Bunga Prutas. Ha? Ala, napanlat ta. Ay, surutag langan ni ading ko. Manang, anong alak bunga prutas? Sika talaga. Saan ka ana-anawa ngayon may ditoy? Ha? Ha? Ala, agtudon. Panagtutudo talagan. Umaykan, agsublitan ni Jay Kalapaw. Ha? Ala, di makalumot gaya man ti danom iti karayan. Nagpaggasan ti danom. Ha? Ala, naglibag pa yan Orange matan ti color ti danom. Ay, agda siguro man ang tinarga ay Jay surong. Gapo iti kapigsa ti tudong. Mga pala, saan nagpapalasiw ang karayan? Saan ta talaga na makabalasiw? Delikado. Ang mga umabot ng aging gadito ayan ti danom. Nagpigsa nga minin na talaga ti danom iti karayan. Wala, nagngato. James! Nicole! Ay, James! Nanang, palas iti karayan! Di mo ka ba ilang tinapod ka sa danom? Nicole, di ka pa'y bumalbalasew! Rocky, ni James, nakakapot ay tilanot. Ang mga numayanod tilanot kat may raman ni James. Di ka gumagala ni James. Napaggas una yung tinanom. Makaamuditan. Kaasimot ni James. James! Di ka umipipad! Aganad ka, Rocky. Oops. Pumagpagas tinanom. Rocky! Rocky, anak ko! Rocky! Anyat nagmambaraga ang talagbayag na sarakan ti bangkay mo. Pasulyo! Pasulyo aking nalo! Apay, anak tayo ti anak ko! Doon nasakit para ka na kayo tipo pusay ni Rocky. Nasakit ba't para ka na kaming agina? Saan may anagayatan din na pagtunan? Kayo agina
daking basol. Dahil sa nga, Ubing. Dahil sa, malas. Malas ka nga, Ubing. Kuma, sikatin na tayo. Saan natin anak ko? Basol! Awan basol ti anak ko. Basol na. Siguro, inawis na ni James. Alam pa ni Di Balasiw. Kalayan nga nakiti prutas. Luti na kumain na namin tigasta. Saan kumaanay sagmak ni Rocky anak ko. So, malas ka nga, Ubing. Malas ka. Hindi nakahawakan ni Lolo. Saan kagapo ko? Saan kapinalo? Umanaw kayo nga ginakalpasan din. Tapos di anak ko. Iba niyo ni James. Di kayo nagpakita kanya kita ka. Ano man dadak kaya tawag kita na kita malas sa tao. Nagsakit, di pa nagsasauyo. Itiday ti apanawan, di pa nagladladingit tayo. Namala, tapnog talta kayo. Tapno lumagan direk nayo. Pumanaw kami nga agina. Kalpasan na maitabon ni Rocky. Awanan ti makagapo. Tapnog talinaad kami pa'y ditoy. Rocky, anak ko. Ngamladingit. Nujak ibati kada kayo ni James. Itugot mi ti anak ko iti sa dino manapapanan mi ti kabsat na. Sabay ko ma. Nagragsak kayo no sa inyo makikita ti malas. Asim mangpay iti biyagyo. Nanang, bisina James. Uray siyak nanang, mabisina kun. Ala, mangkita tayo iti mabalin tayo apanganan, anak ko. Ado lulugan ditoy. Wen tada tayo dito syudad, anak ko. Ala, umay kayo nga roden. Tamangkita tayo iti mabalin tayo apanganan. Nanang, itay paya pumanag na tayo. Ngamsaan tayo mo't nga amuti papanan tayo. Panugan, James. Nanang. Iti da ito'y abanda ti balay dagiti sigod nga amok. Sakbay ang nagabrodak iti balasa nga. Barang agkasapulan da pa iti babaunan. Ha? Sumrag kayo ang babaunan, nanang? Nasisingpat dagiti sigod nga amok. Iso dati ng tulong kanyak iti nagabrodak. Iso na laang taminala sakmat iti abroad. Nanang? Agpaspasarak tayo. Barang no kasapulan da pa iti babaunan. Jacqueline Pagarop, makita ka manin, Hazel. Sir Roberto. Nagdatakilan dagiti anak mo. Uwan nga rod, sir. Nagpaspas talaga ti panawan. Kinapod na, agsapsapula kiti caretaker dito'y balay, adda amin ijay abroad ti pamilya. Nag-migrate kami ngamin ijay Amerika. Ha? Kasta ka di, sir? Wen, addamat ijay Amerika dagiti kakabagyan mi ken ni madam mo. Iso kunak nga ila kumilangin ti balay no awan ti makita may amapagtal ka na caretaker. Iso nga apag iso. Nagpakita ka, Hazel. Da kayon ti pagbalinag a caretaker dito'y balay. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Tayin turturong na kami latta itinasaya at apagbanagan mi. Kalpasan ti papanaw mi iti lugar mi. Agyaman kami, sir. Agyaman kami unay, sir. Nagsaya at ipanagpuspuso yo. Nagnakam kamaten nga ubing, neneng. Imala kayo anasingpet, iti inayo.
Sir? Sweldoan kayo bayat ti panagbalin nyo a caretaker diti balay, ta agsubli akmat lang iti Amerika. Iti kabiitan a panawen. Ta adu tinaskan nga si kaswa kejay. Sir? Pinadas mi nga ipan ti business mi ijay ket nagboomait. Iso a kay kayaten ti pamilya ti agnae di Amerika. Nanang, mabalin ka di nga ituloy ko ti agadal. Wan anak ko, ikagumaan ka pagadalan. Kuma, agbalinak to a doktor, nanang. Nangato day tanga arapaap mo anak ko. Ngam ikagumaan ka pagadalan. Sana bale, tulungan kayo, nanang. No kasapulan ng agtrabaho akto iti rabi kanagadalak iti aldaw intun tumakulak, aramidag, nanang. Ay na, di mo paila pampanunutan day ta anak ko. Basta lepasampay nga umuna ti elementarya ken high school, sakbay a panunutam day ta. Kumusta ang tirik na mading? Okay, matan, doktora. Masapol nga itultuloy mula ta ti therapy, ha? Di mo ap-apaan ti therapist mo. Saan mat, manang? Very good. Thank you, doktora. Tulong mo, James. Siyempre, agkapsat ta. Iso arumbang lang ron nga agtinulong ta, James. Manang? Di mo't imbagakan ka idi. Siyak to ti agbalin at doktoryo kadananang kantatang. Iso na lang ta, daksang gasat. Awan mo't ni tatang. Kan uray day di lolo nga aman ni nanang. Awan mo't di na nakita tinagbanagak. Natungpal ko ti kanayon nga ibagbagak idi kadakwada kin ni nanang. Sir Roberto, nasaya at mata nagbakasyon kayo manan manipod iji Amerika. Ado nga minti nasken nga si Kaswek. Nang runa kaya't nakapsutan ti asawak. Di nan kaya ti agbiyahe. Kasta ka di, sir. Kasarita kayo kumaitinalapat, sir. Anya ti pagsaritaan ta, Hazel? Sir, bigbigan mi launay nga utang mi anaimbag anakem ti panang tultulong yo kada kami. Nakaurnungak iti pinagadal ni Nicole iti kolehyo. Kat ita, napintasan ti trabaho na. Oh, maragsakan ak unay tinagbanagan ti anak mo, Hazel. Nasaririt ken nanakem ti anak mo. Banag apagyamanak mat unay day ta iti namarswa, sir. Bigbigan mi ti dakkel nga utang mi anaimbag anakam kada kayo, sir. Iso nga agpakada kami matten kada kayo. Anya? Nakagatang matten ti solar ni Nicole. Kat kayat na apatakdaran mi iti bukod mi abalay. Iso nga itapay laeng, agpakpakada kamin kada kayo. Tapno makasapol kayo iti sumukat kada kami a caretaker yo. Sa dino tinakagatangan ni Nicole iti solar? Iti asidagmat laeng, sir. Napatagan kadakwada nga agkabsat da iti adiso. Iso adidan kayat ti umadayo. Nukastang rod apag isulaunay. Pagpatakdiran na laeng dayjay iti klinika na. Ta, dito'y kayon nga agnaed iti agnanayon. Anya? Addan bukod da pamilya dagiti anak mi iti asawa kay Amerika, kayat dan ti agnaed iti Napagsasaritaan mi metten ti maipapan iti panangipatawid ko laengin kada kayo iti solar ken balay mi.
ta ijay kamin Amerika nga agnaed, iti agnanayon. Anya? Sir. Ammo nga day tinasaya at nga ima ti panawan miya balay ken solar diti Pilipinas. Ta nasaya at kayo nga agi ina, Hazel. Nicole, nalatakan ti klinikam. Iso akanayon nga ado ti pasyentem. Uwan nga rod nanang. Iso apasensya kayon ha. No kanayon na makumikumak. Kanayon nga adaki jay klinikak. Wano saan, ospital ti ayan ko. Tauray lalimamot kami ti pagtrabrabahwak ng ospital. Maawatak anak ko. Basta di mo baybay antibagim anak ko. Nanang, naragsakak iti profesyon ko. Iso ajak to nga rod baybay antibagik. Taambo ka ado ti makasapol iti serbisyo. Kan adda kayo pa'y kini James sa kabsat ko ang makasapol kanya. Anak. Nanang, kumusta nga ta ni Lolo Sendong? Ha? Apay akalat analagip mo ni Lolom? Lakayan ni Lolo. Kumusta nga tan? Day tatidyak mo anak. Tasaan tayo mo't ngaminan anap-napan iti ayan na. Sapay ko ma. Taday tinasayata ka sa saad ni Lolo. Day tamot ti kanayon nga idawdawat ko, anak ko. Sana bale, tano makawayaak. Sarungkaran tayon to ni Lolo Sendong. Lolo! James, apa yan? Manang, ni Lolo Sendong. Ha? Apay ni Lolo? Kaya na, ikaman, imak, ibat na imak. Anya? Kasi mat Lolo Sendong, lakayin, kapsutan Lolo Sendong. Ay, napampanluga ka o na yan. Kaya konti matay. Lakay ako na napayag na amasakitak. Ngam apal ngamin hajak pa'y lamatay. Mabesina ng dakmat mauray ti kanakak amang iti kanak. Nauma siguron amang mangtad iti kanak ta agkorkorang butlaan. Kariyak dakmatan dagiti karobag. Nay, lugan mo tinagsardang iti batog ti balay. Imposible asak ti masapol ti naglugan dita. Nagpintas ti lugan na. Bani nagkaw nga oray medyo arapakaon. Nay, agturong matan dito'y ayan ko tinaglugan. Lolo Sendong? Lolo, kunam kanyak? Lolo, di na ka di mailasin? Siyak ni Nicole. Nicole, si kakarin nga paisunay niya sa malimot nilangam kasa nagbak ng kamutan. Apay akastamot ng tilangayo.
Ako nakababain, nagtungritak, nagangutak, marikatan ako na amag na ama pa na agtikaos. Nagkapsultak kami na hindi pa nagriknak. Ha? Diabetic kayo, Lolo? Makita kan madlaw ngamin iti kudilyo. Kasta, jay imbaga, jay imbay nang kita kanyak. Lolo, masapol amay ospital kayo. Ha? Umay kayo, Lolo. Ikarigatan yung timapan iti kotse. Anya? Masapol ang maipan kayo iti ospital. Nurse, kumusta ti vital signs si pasyente? Okay mat, Doc. Normal amin. Okay, thank you. Sige, Doc. Doktor ka? Iti dito nga ospital? Wan, Lolo. Nicole, Jacqueline, pagaro nga ang balik ka, doktor. Sikapayan, di mga asikaso kanyak. Siyempre, as-asikasuk ti sa bali at tao, da kayong tulakid din alolok ti jak asikaswan? Masapol a ma-monitor ti blood sugar yu, Lolo. Masapol a healthy dagiti paunag yu. Kasapulan yung matla ang insulin therapy. Nagdakalan nga ti magastaos. Di yun pampanunutan dayta. Basta ti aramidin nyo kat agpapigsa kayo, Lolo. Siyak a mismo ti mang monitor kada kayo. Kumusta kayo, Tatang? Hey, son. Si kakatin dayta. Uwan, Tatang. Pasensya kayo no saan da kayo anasarsarong karat. Ti makagapo. No apay asaan dak asinarsarong karat. Tinumpal nyo lang ti imbagak iti. Asaan kayon nga agpakpakita kanyak iti kaano man. Ha? Tatang. Mababainak, unayin ka na kayo. Diyak amo no kasano ti panagsarita kan panakisangok kada kayo nga kina. Tatang, agpapigsa kayo. Tapno agawid tayo ni ije balay. May mayat no ije kayo balay. Tapno makaaliwaksay kayo pay. Lolo, happy James, kita kayo? Tagay na kayo pay? James, apo, karupro pamlauna, dahil tatang mo. No, saan gapo, James? Saan ko mayano, Tatang? Impilit ngamin, James, ala prutas, surot na manang Nicole. Ano dak karayan, surot na Tatang. Hindi kwan, ano doon Tatang karayan? Basol, James, Lolo? Apok. Awan, babasol, manang Nicole. Awan. Lolo,
Tumarin nyo dahito yung agas nyo, ha? Tapno bumabatig Locus Production iti atay nyo. Nicole, kasla at tagtagay na pagpailaan iti makikita kita. Nagtakil na ito'y balayaw. Doktora ka na at talaga. Baknang kayaw, nagpintasan ti biyagyaw. Idinto, ibagbagak iti, amalas ka. Lolo? Kaya kung tilumnan, kapoy tinalaos abain ko kan ka. Awan, tinasayat nga'y pakpakita ka na kayo ang nas. Sipot naipas nga'y ka. At kaita, anak kay ibang kanyak. Di na kulos pinakitan, iti mati. Na kayo, iti inam. Gaputan na saya at ti Diyos anaamam mo. Apagtamdapdap, kan sursuruta, Lolo. Nicole. No awan siguro ti amamok a Diyos iti biyag ko. Nalabit asakit tinakam kan kura tinagari iti kaungkap. Ngam gaputa adda ti Diyos ti inak anang isuro kanyak iti kinaimpag. Impasagumsep na iti panunot ko. Ajak tupulos agimula iti sakit tinakam kada kayo, Lolo. Taimbes aguraan dagiti kabusor, wano mangidadanas kada tayo. Bendisyunan kit di ida. Kat ni Apo Diyos ti makaamon kada kwada. Tano agputuok tayo man ita. Saan mo't amay may sa ti aldaw? At dapay mo't ti kabigatan na. No naangap ita nga aldaw, mabalin a sumingising ti init nitun bigat. Kat lawagan na tinasipngat agapuanan tinangisit nga angap. Nicole, pakawan na Apo. Lolo? Inawagan nakmutlaangan. Iti apok. Amok ang sa anak amay kare, ang mga wagkin kay di kasta. Gaputa na nga to kalaon na yun numaidilig itikas kanyak nga awan ser-serbina. Saan? Saan, Lolo? Di kaya agsaw itikas na. Di yung ibagaan na nga to ak. Tagpapada tayo amin. Nakaadal man wano saan. Agpapada na kita at tao ang pinarsuan ni Apo Diyos. Ay, Apo, nagsigpan ka. Nagsaya at di pa nagpuspusom. Bindot amin ngay magbagak idikan ka, amalas ka, itasi ka, tiswerte. Nagkasa tayo diraking anak. Oh, tayo bilang nakaputpundo nga anak na. Lolo! Uli tagtagkin tao, iti pamakawan kan kapaw. Sapay ako ma, tama pakawan nakmut ni Hazel nga inam. Kapo iti kinasabrak ko ka na kayo, iti kalabas. Nabayagan anapakawan ba kayo, tatang? Hazel. Nanang. Itay pa'y adang-danggag ti saritaan nyo kani Nicole. Kat maragsakan ak unay kadagiti nangag ko ang nagtaon kada kayo, tatang. Hazel, anak ko, pagkawanan tag. Lolo. Tsaka mo, no ka sa doon di panagyapan ko itinamaswa. Naputay pa yan, nagiti pamilyagas ka na kayo. Itilikutan, di kinatakas ko, iti kalabas. Kasta ti kinasayaan ni Apo Diyos, tatang. Ikan na iti gundaway nga agbali yung nagiti nagbasol ikan nagkuram. Babaong matlaang iti kinaimbag na. Iso alipatan tayong tipait nga impaay tinapalabas.
mga baruanan tayo. Agbyag tayo anadalos. Naimbag, kan si papakong baba iti imatang tinamaswa. Saan laeng nga iti imatang tipada a pinarswa. Matyo Kapitulo 5, iti versikulo 43, ngaging ka iti 45. Nangegyo anay sao, ayatem ti karubam kat guraam ti kabusor mo. Ngem siyak kunak kada kayo. Ayaten nyo dagiti kabusor yo, kat ikararagan nyo dagiti mangidadanas kada kayo. Tapno anak na kayo ni amayo nga da sa dilangit, taparwaran na ti init na kadagiti dakas, kan kadagiti na imbag, kat pagtudwan na kadagiti nalintag, kan nakilo. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan anay tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika, John Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!